Buyamano kigimo mwancho murigelia bu television ya Ndizi TV magana bengia anda usia sotorigerete kurwa sorogon korwa gusi Kenya na boigo ensingima gwetera se mitandao yaito ya Ndizi TV News na boigo na bogotonyora gwetera se YouTube yaito ya Ndizi TV News buna na beringo tebya na boigo kurilia se mitandao yaito nigo na beringo kwana naye ngo tebi na alitukura rero nigo tuli no mogoko kagima ekiagara nigo tonyora mu wakili Danstan Omari nigo kwa birigo komorora isiko gweta alisa ukwana na elewa sheria lehero ikire nyomba gusi kigima elinde onyara komorigereria na koigwa kiria ukwana anene mono litukura rero nigo tetu ukwarire igoro yichi campaign na boigo igoro ya magana ya majiko alia akorigereria amangana yobochori obwo tochiko kora kitariki kiana cyumuti yuko 5 egene gigateseni cya unambeye mokyo muno bweke gusi morobeli obweke umbo kindire kigima TV Ndizi ya kindire kigima imugoroba ya bono ndagete bwenekie ali na beringo kulikira se mitandao buno mogeni bwili tuko uli rero nigakuru kwa Danstan Omari uli omanyete bya kigima bono gotakura kinga gici nyinge like SMS ya ugabo boria oyo bunagotara ne omuntu bwilichiko igo gutara ni lichiko asumutwaye lyonsi pino lireime bwolie magoroba ya bono elinda kwerese akorongei agotebya kigima bune kunyarekana buno bochori bochiko korekana na boigo amachikali abere gakubunwa biamono kigima igotete kwarigani no moyo omurabu kigima na boigo kumwarigania wakili ase egeteseni gito ekia Ndizi TV wakili karibu ninje ayo ligerete naye bono karibu yes. Abantu bonsi pia bagusi ase Ndizi TV. Yes. I'm very happy go chanka kero muntu wekera neso. Inekima. Seito Ndizi TV. Bia mono kigima. Mabere mu kwagacha isika tukamange wono to baliganirinka. Revolution nere. Katoira nenka na ayo tegerete karumu mbasa inchuka. Abata abantu bali baito bonsi pia akili abanene tigatocheka tojenge abantu baito tubasomye kyagaraga nonka. Bia mono kigima. Bono wakili twabere tokora isika tukamange kwabere okwegeria abantu na intwe twatwaliro mungusogete ngande yake oira nenka otwegerie. Bia mono sugocha na ibo wankerana muna twabere tokwarigania ogache masemo. Bia mono bono andi yake mbali batakumaiti oseba okorora tote tobatebi umugano mokeigo koiburu kwao bamali bamaita West Mugirango kurwa kurende batebinka se igoro iga korengana naye nga yubuire na gosoma gucha kega tumaye kwenda samangana yiri tukuria rero a briefly nche na byare tutare sita mwa mutinyo 1964 ari nyabite West Mugirango constituency in Nyamira County tukabiarwa no monge na Milka Mugaka amonelikana Mugaka abantu 12 mura 8 wasubati bane kagende primary school Nyamira primary school gakora CP ya 1977 karuo kagenda Ruiru high school Ruiru high school ngacha Kiabonyoru ngakora matemu form 4 Kiabonyoru secondary school twalenge birasi na babo CS Matiani tukora kuruo kagenda form 5 and form 6 Muguga high school Muguga high school 1985 yes kagenda nkaja gosoma Kiabonyoru briefly 1987 kagenda NYS matinga kiria bana ngakiri ikakore kwande yes karubaso tukagenda na babo CS NYS Matiangi babo Jamong hospital governor babo Hamani Manyora abantu abanire beserekali twaswake yu wali mu 1987 yes ngakora 1990 ngaba posted ngatware degree yo bwalimu ngaba posted gosomi Kiabonyoru secondary school ngaba Kiabonyoru secondary school ngasomi Karuo ngagenda gosomi mu secondary school yes Karumu ma secondary school ngagenda gosomi school gorukuna Muduru secondary school yes chigaika 2005 ngasoa children's department okay ngakie yo mu muromi ntoyomo okuruku Steve Mogaka okobori chikora cha West Mugirango reko nyoro okorire Bachelor of Commerce ochiro anziro okora law owandena ya otago janayo omutu oyo bumeti omutu oyo igo ora akore byo n'umuwakili yes so in 2006 nka enrolled kokora amangana ilichiko law eliko nyana ruro walimu na bere children officer and posted ya sakuru kuna Kirugoya
every day yo na alikuru Kigoya na alikuru na mete Nairobi Githurai na Nairobi na drive baka Kigoya na irana Maragoba ibirasi biri byari gukora cinsa gucaka saa 11:30 mambi nagenda na irana naso ekrasi ngakora law graduate in 2008 akarona kora 2008 2009 ngagenda Kenya School of Law. Kenya School of Law gere kare ime muchumna ibirasi bya Kenya School of Law irobi yari kwanza saa 8 so na alikuru nabo kamambi saa 12 na ikire Kirugoya na kolega aswaka saa 6 kwa makuru na ndikuikirana na drive baka Karen Nairobi saa 8 ne class inde ego ika September nka apply nkaba technical kora masters in 2009 nkabwatira ni Kenya School of Law na ndi nkabwatira ni masters class nkakora nkaba admitted uno muwakiri kitariki inye mutenyo 11 2011 na Chief Justice retired ange mbona ine miaka 11 yaitire akarona aba admitted in 2011 kitariki inye mutenyo 11 na Chief Justice retired Mutunga after 28 days nka graduate ne degree ya masters ya law ko University of Nairobi akarona akora University of Nairobi nka resign korwa a department ya children's department nkali kwa egasi nka resign kitariki na graduate na master kitariki ibere kali kitariki sato no mwalimu wa Machiko Catholic University ye abono Catholic University wakabo ye rajita go resign matuka makaitri yes inkaigorelo ngasoa Steve Konyoro igoire lofa Mumurumino to my brother Steve nga join Steve Mugaka tuganse law firm Konyoro igore law firm guruku Musyoki Mugaka and company advocate kurwabu to kagendera bono ere abo kore biasara bya bikoruko commercial law ngosoa children's department family law na criminal law no na abereire karona ruo ngacha bakanyora nimbwateri ogiri liki yaliwo beneriyo nyachega kibatiga biamana ngate biguna njuna yeti ngansira Minto FM kegusi ngacha ngaruo ngasoa sauti taifa radio taifa ngaruo ngasoa KBC TV ngaruo ngasoa K24 TV ngaruo ngasoa KTN ngaruo ngasoa NTV ngacha ngaika Citizen KTN omwalio ena irenirenga Ndizi TV asakuru kuna Ndizi TV kiara nonka no nyumba nonde bona iga biamano kigima natiketo bwali ngoso mi Catholic University on 31st of mutinyu gatano bona bunandega no muwakiri permanent na ende chief campaigner ya my brother Steve Mugaka biamano kigima wakili egeke miaka 10 nomo nege kege sana wakili banengo genda bali miaka mengi sana bamanye kumanyikana gusibaika ikaliba yawe iri gwikire boro ninki ekigiyalo gusugumana ninki kyagere tuka kina bwango sababu nakinire bwango nerina obwango bwane no gutaka gusuka kiagara ekara 2007 na jitenga genda gusoma kinde children officer Japan nkegeri gwegentekemo ekrona ninge Japan for 3 months kona tebeti kuna omubere bwo muntu igore bune plastic lero ebirengere libyao onye gokubekana tokonyara onye gokubekana you are able to do it you are able to do ose koligelie program yane mwane nkoboka saa 10 kira litu na so breakfast na soka by saa 10 na robo wasokire ku nyumba mwa asokire ku nyumba yane na agende gym town na kore gym by 5:45 na ikaransi office na soma chinga city na aligire file chiane na rach client chiane by saa 2:30 na chire court ekrona chire court na kore court na kora saa 8 naenda kusoma karona rego somi saa 11 na irana na agenda either TV station for political analysis kusena irana office chinsa nkuru office yane daily
the earliest inkorwa bisin saa 5 ya butuko chinsankorara is between 3 hours na 4 hours abantu bande atete kurara lituko rigima so butuko bwenzi compete nere. Okay, so that is the reason na sukire very fast and that is to my God, I thank God we have worked very well na Steve and twasukire ochibotu wakili tukwende konyora effect ndio sio kurara chinga gichinke ande yake abande bagatebona utarari tibuya na bora nyora effect no emuga sosi niko korega si buya aye tukwende konyora effect ndio yona gotebina effect yera sobongo oise kobe kobongo bo na yo kubuka saa 8 ya mugaso omoja ni oboke saa 7 korwalire biamana oise korigereri for example aba murambare na abana mbara bakoruki street boys amachi bakujwa omoja ni okuneiga korwalire igo kwete lakini barabo bakonyu enda yabo nenda yawo there is no difference it is obongo nenjero go train obongo bwa biamana kigima bono wakili kwa tebiri omugusi andi ake omanyire buna wakili oyo nga yakorwa na inde birengereriki abwate gwikabono ndege tobeke omugusi buya kigima ngaye buna wakili Danstan Omari toliko bori kergo kende gyonsi asorogonkorwa gusi oyo kobori mumrumino na ine momachadi ko bwekana andi ake mbare ba gusinyiko tobautise na Danstan no rio Steven Mugaga bekango kerario ngaye toliko bori kergo kende gyonsi inche ekerogo nkobori nekyo wakili indetere biasara nko gambere kinda kero kitogo ndebitimbori lakini ekerogo gyochorwa omuntu kobori kikura akoro kuna Stephen Mugaga oyo nkoro nyuma ekerogo akobori nekyo bochumbe kya korweti giti ya Jubilee kia West Mugrango Steve Mugaka oboriri etari the first time akobori ora boriri abere namba ibere igobono nero kobori chikura na ande Steve Mugaka Steve na ale tofauti na Mugaka Kemosi Mugaka Kemosi nero muchumbe o urebono chikura kia 2017 ekra marieta babegetwamo abantu bamanyete Mugaka Steve bagwaka chikura bakanyorera yeta liko rukuna Mugaka Kemosi ritangaine bakamubekera chikura bono twabekire buya tobegete buya mpaka twatebya IBC na amarieta ya tabekwamo na ende kamere twakire bona abande bakali kondokana nesara ya mwabo Steve Mugaka tukai eri bakonyorana bibire kubwate kieni ya Steve kieni kiane yokiboga ine ya Steve ekire kibakubekera chikura tutari gocha konyora botukanu bono once pia second biamana bono wakili twabekire buya gwa kwekwanire na ndikwebekira to ikobori kirgo kende gyonsi igokera to chukwanira igoro yamangana yamachiko kiro muntu omanyire nka aye igore neutral to ligo chikokwanira nseme na nsemende ya kabere biamano kigima bono tukonire ejine chinga kichoba chori matukona make inse yemeti nyebere yoka yatigaire linde to soya sobo chori obonene uwo mwako yo asense muyichi campaign korengana ne kyombekirigie chimbebe no chori indi chi campaign chibonete ko chaka kigaragaga ni ya Kenya twarorire nga obochori go boko era kigima abantu bachaka chi campaign korengana ne lichiko chi campaign ndi chibonete ko chaka gazette notice ekorokuna Kenya Gazette oya tangasete official campaigns ochiwa satare mocha June after nomination yako lero ebi turutumbwe byakoro byons bikoro 2017 paka tare mocha iko bire illegal igo chi campaign dari chigwanza chi campaign iko chikoera chitari kichikoro kuna tare 6 saa 6 ya butuko chikura kya campaign yaari ama tukabere abantu batimoke bagende waka chikura tare 9 omotenyu onan that is official campaign period bono ababa beire bakobuna amachiko kurumaiga inki ekyombe kigichimbebe no bochori gitrabairera egetambokero elio korokinga ngibwate chinguru ngibatrairerwa egetambokero kende gyons ndeke kiabeteke komu IBC nebwate chinguru lakini nero nabangaini muwakiri riche bukati no mungaini campaign iga ya ansete tale buda chikura chiaerete campaign ye ya ansete William Ruto aganze campaign
Uhuru Kenyatta, President Uhuru Kenyatta na Raila wakaanze campaign lakini batari konyoroka ikoruku BBI. So ebinte bikagendera IBC karana di baka ego chakoreta liberera banta bambali baje abantu ababali siko IBC nero ya chinguru ko enforce the law. Yes. Ekero IBC ataka kuburi chinguru echi enforce the law omuntu akamnyoka court ekote katebana IBC bwati nguru chiko bwata muntu omuntu bwate chinguru akoro kune director ya public prosecution wono igabuna tore e power yoko bwata muntu ndebwenzi okora offense ndeyonzi yechikura yirene director ya public prosecution. Director ya public prosecution wiki ya etankwarora niko bagende tukutura chisegi egati ye obisi ya Kinoti na boigo obisi yende ande yake oroji yare mairie goikaboniga mirumbe literi kwenda bia na inde toroji na ande yake yabira ni fair gochiase oli ba chaka chi campaign bono mapema na baba chage to mwaka wikiri wibire na ikomnesa no ibire bono na tebe na gendukeri nkeri korukwe campaign kyare official campaign mudomo wakiri ntale moja yanzi chitanzi chiri cyari ko nyagokorwe ebituru eri byari ko bukigu mbimanyirin law bono nye muntu tabwatiri tokoja kumubwata bono bono oyo nyore tukuburi chikura noyo anste ko nyoru chikura bone giti keigoirwe rari chikura chiao na amani unanangira ati mogoto ya kora rari Steve rari chikura chiao kwa amani onditari ko jawo tebana ngo tangeta etoke degeti wakili egento gertu asinjiruko bagana ngoteba ai no mobisa bwe serikali toteba sumo bwikano abereo totebe aye William Ruto gose aye no muwaziri na itogo katwa bagananga lero kwalenge isukoga buna William Ruto na ende kwalenge isuku no mobisa bwe serikali ekirega alikuwa agendia watu mekase campaign na ya serikali kwarore totebe muwaziri uyo chagaiga tatebe gose matiangi no yosito na turatumikiri tari yae ni gachaga no nyocha buna matiangi litukoli weekend talenge asemero moye serikali na itogo ikatwa separating abono taratumika resources cha serikali egente kekere kumusana yes pakari chikorisi nyirena indio Uhuru Kenyatta akorukuno Uhuru Muigai Kenyatta na ende akoruku President Uhuru Kenyatta especially on yebintu bibere security. Okay. Chigario rarore Raila gotarira. Raila is also a retired public servant. Kuriari piche. William Ruto bonoiga ne deputy president obugima bwaye borendire kiagera atari yobugima bwaye na atari yobugima bw'abakenya. Yeah. President Uhuru Kenyatta the same. Yes. Esababu ekoben komunelina indi William Ruto akorukuna William Ruto Mosugoi na ndi yakoba William Ruto a deputy president. Yes. Chigari chiriako tumia chinsa chinde chigari chire Ahmad. Wako musinga wakalisasi gari elitego tego. Yes. Oise ko motiga tarendo na Jesu. Ebi bago chi terrorist go se bantu bande bamubuguri batamenere. By out of the country. The security here country is a problem. So again take kiabira ke kumusana when do you differentiate umubagandi yokobeka no mufanye waziri Matiang'i. India waziri Matiang'i o interior na India waziri omokenya. Argument yabere bagotebana na intuna bakenya. Chief Justice Martha Koome ne rugucha kuna chekina ki election petition. Yes. Lakini ngoja kwa kari kura. Igona tegeti side. Maraga kwa morocho begetera ini kwa kekura. Igona tegeti sides. Article 27 ya constitution yego tena to konyara ko discriminate montonde bwansipi against rights chaye chikura chiri provided for na article 38. Ego tena the right of political association to ko ura monto. Nere ye president ya so etako tebana nore nere na bago iti BBI. Lakini Supreme Court yekamukani na ayekuse yokoro. Ano mwabisa bwe serikali. Ano mwabisa bwe serikali. Egete kebo ano goika aba wakiri bagende court yanse na BBI yeke Supreme Court Supreme Court yeche ko totebina indi William Ruto William Ruto na indi William Ruto aro monto gwechi wiribaro. Yes. Biamono. Bono ekineke oroche kia Didmas Baraza na tokane gali ya CDF
nabo igo mukonyi bo murai bwensi obirika goteba mna umwaziri ebubrand bwaime Dr. Fred Matiang'i nabo igo Jo Musheru na abandi nkegenda onye tubwate ogotutukano kwika bono nago tebye ndeke kerege kumusana kiagera government yari kare abachumbe barego chorwachi baba chi minister constitution no Kenya roseti tare 27 nyaboki kurti tare nyamira nyabite roseti agatebana cabinet abantu bakurukuda abawaziri barusiko mbaba sekoba abachumbe President Uhuru Kenyatta first cabinet agachora abantu batabuga tieni affiliation n'echikura second term tokarora anga cabinet y'abantu 6 ochikianda bare former babo wamalwa babo balala abantu babeire in abana siasa bakoretwa in government to kunyara kumutanga na yengo akabeire umwana siasa wono tokoba cabinet minister igo egentekeneke kumusana naenda abagusi baito tigatoge kwanena indie chirweriere seino ekere konywe busa indie konywe busa uno muchibu na ndie konywe busa uno mali that must is very hard gotebana otali muchibu everywhere ekera go jama tanga no ene karangira biara kwete tali koro kuno na mwana ya oro kuna chief oy uriba gamne chief otaka gotebana njaya joma etenje no iga mwana no nyomete aiga no man ya igege ntekeneke kumusana bunande ga bono indi kwandusi kobo muwakiri andi kwandusi kwa mbeka omwesi mogrango it is ebite beyond p it is very hard by law kubibeka lakini a reason ebinte bibire iga na ende motegerere buya ekarato chiko kore topic yengo chiko kwa natorega ko Ndizi FM maite na Ndizi TV na TV ana sana ase asomuzi gochiko koriere torena offenses kichira koru omuntu tangasiru no ire chikura election petition imwireka ekira chichi ground chiko chikotume ko ira abantu bari ba nkaba baje ko ire nakina ataka gukuburi abu watanga na mutu asini tigankobori yes ande yake no kumubweka nankobeka eratoka Raila Odinga ire chikura amanye goika Ruto airekina asikigambiro atebenga aba waziri nigo batumigete kumwakira chikura ekinke background a petition go say obochori obwo burabe nullified wano iga West Mugrango nko example kile raisi Steve Mogako campaign tuaretira abawakiri saidi ya 87 bare constituents bakunyakoira evidence onye kemosigo simonto de bwens bigo chikutumia gari ya CDF da barasa akora buna William Ruto agokora osebuna Raila Odinga agokora ejine offense ekorokuna ego cause an election petition na endi chikura chomuntu rio tangasiru yo chikoba nullified igo onde bwensi pio konya kubwata babo matiange bamu support babo waziri bamu support you are simply wasting your time kiagera election petition yakoenda yego be kuna you utilized public resources abantu bako abana kibasa libono abantu bakoleta kibasi boni bakugura kibasi bono bakwagacha chicho school bono ejibono ine ground yokubeka an election petition no muntu yiga go seribo tigango tuligereriga bono Ekeumbu Gia Siasa ngosi inobo chori ekigia IBC ngobeka kere chibesa jibonete gutumika no mwana siasa ngobeka kere na nonyige kobeka na kige kobara ekijigo gutumika kurwa sensemo ye serikali na kijiko barubono mune yewe yagutumika kigali cye serikali na ne chiaye na yugo separate bono na aletri chi bilioni 10 na chingutumika ase amangana ye campaign na endo already no bwate bintu bya serikali na kibone go kayabaganga kwa etani go ikaga richi koriyo kubeka kibesa irengo mwana siasa wende gutumia igori ya editwe omwako kurukuna 2012 yes parliament ekerori ya editwe kamanya go suspend richi koriri na ndi base go apply in 2013 they apply 2017 ekerori ya 2017 na ende parliament ye kali suspend na ndi go take effect bono tigari take effect 2022 here bono
ekero naende yaigete omotienyo kane naende parliament ikari suspendi na bono eri igoruja gutumika 2027 bono iga ichikondiyo ligoteba chibesa irenga otakere gutumia chiao naende disclose chibesa kirengo mari yakoete irenga kari lichikoririo nyendiririro onyore bono iga omo MCA omusaroye as igori gosesiringere 200 omo MCA asobwaka igakorie million yemo 1.2 emyaka 5 tagoika 10 million omo MCA bono ye campaign CA bono ye campaign igagotumia ange 50 million amanyego kenyora omo chumbe kibese kyansi pia korinchi goika chigo ika 40 million ase miake yons pia uchikoba bunge lakini kwanyora no muchumbe igatumieta 150 million omo president igagochikoni omo saro bwe president igoro 1.2 million oise kobeka times 12 echire 12 million started million ya korea omwaka times 5 years 60 million ya korea lakini ye president ye guchikutumia over 50 billion go campaign motivation neri obuibi bwekibesa kyao aye kwambuka obuibi bwekibesa kiri kyao kigo kya kwagacha kipara obuibi bwekibesa kya CDA okogera abana siasa bagotumia so much money elinde banyore kinguru cyokoiba byamano kegima nigo tugenderete gukwana mangana yichi campaign ime yensi ya Kenya ekenege bindi gosinenga kiria iyobochori bono ya ikirange kigima bono kiro monto kumnyokale guchirugoro na guchimahate ilinda rore chinga kichoko gisoma elio kigima bane ndroche bakulika kurwa USA ngo ikande bono ndigererie SMS echi elinde nyare kurigereria ariko bali babwa to kunyarogo kebuna basubati kiagara mbako minyokani kirundo gikerengaine na and regulation amachi kunaro akorukuna abuchikobanga lazima abantu kabiri chi party abantu abo babete nominated IBC kwaro cheko seri abantu na onye mbugati abantu babwato borema e party list ye ino mukonyeira gose omari aminyoke koti atenenina basubati mbayo as list ye bali babwato borema mbayo as list ye youth mbayo as list ye kwaro le chi party kya ira agoteba 50 gose ndakyam igo e question di bono ego chikoba erina abantu bali bonsi bali marginalized kuikababe part and parcel ye government idionsi kuchikoba IBC nere kuchikoba the first thing. Number 2 ekene ground yabantu bakocha kogenda parliament bakocha kogenda koti na gotebana partigate te compliant yene election petition egoita igo IBC ne bwatege ntukekuna affirmative action kuburwa kili Danstan Omari